Chibay ule, Vaimim ka tengkhang dona, mimpui ka mga, Chemhian ka zay klavekang aol sama, amal thak thei thawa. Tihian ka zay klaveka aden som theya, khol mangpoi na her theya, kholin ka herang. Tuinaw khat ka leya, hernon ngay le tolo turin, chipdewin ka herang. Asornan thau silen puan ka mga, puan nempan na puan ang tepo ka aman theya. Afea hian tuiglem ka leya nga voi khat kasor leang. Kasor fai thatoa kapayang. Atuihi kasor zo vek toa, kan main thatakin kan chokang. Atakhi anwaya atlakhom veka. Kakang halang. Tel kan du mumdana zirin kan telang. Tel po saveto a purun sen katela, purun sen aya purun var amantheya. Purun min nuwa ay eng katela, katsok muyang. Ay eng amuy tsua nuwa, vaimim tuisawr katela. Atuihi ka leitam dewa, atuya tamlo chuan amin tok lo te hlau oma. Kabunzo chia hi ka chok ngal chara, abet ma ema, atira hian cho uluk angai le zwala. Chi tamwak lo ka tela, atul dana zirin ka tel bel leang. Mehi alay hol vela ka daa, uluk dewin kan velanga, kan chok deu charang. Tengkhang hi chu ahang tui ema, mimpui nan siam thina, mimban aman ve chi lawa. Achan chu aban lutuka tlemina khadeu mai baka, akhang ve thei lawa. Cho taimak cho uluk angai, au ta hlau oma, atak dan hi chu kan du angin kan siamang, tengkhang pa ngai ang tak khan ka siam dona, akhang thei don le don lo ka en chinang. Kaswak chua katuya kafara, hei tihian akhala, kanda daya nga, akhang vekang. Kachinil min clear sa kavangin kalome.